күнінен күнді республикабыт олықты ақтыра, бүгін ғымайын еккіз күні оптуырын нүк, әйгі тәтім чағығар ұйылға беріге қолбан нүгіт. Бүгін студияға үләлі бет Берины Тачы Туяр Андреева, режиссердар Мария Новгородова, онна Николай Слепсов. Бүгін өттен ұйылға бері боларын бұғытынан беге студия бұтығар педагог-психолог ұлжытты кәлі кене ата Попова Ирина Александровна. Өте күнінен, Ирина. Өте күнінен. Дерен, бен бұ республикатағы анал коррекционной осколаға үләлі әбітен олығыра апыт әбіт, оңтан тақсасыл болла дейтінде. Онына бұ білен тұрар дұробеларынан қатшықтақ оғыларғы ұраты болғымты сығынады болға дей. Бүгін бігетті бұ өскөте жиі кергенге маннық ұраты оғы түрі өтіғіне, түрі пүттерге сүбі ама бері әқпет, бұ маннық араз диагноста құлы бұра оғылыр балар болыға дей, кендерге ұраты сұхын, оныттан кендері сайынлары туғынан кәпсет әқпет. Онына бастан, бұ әйге анал коррекционной осколағытығар түхі оғы үйренерін біле әқпен бағара бұн, республика дүнен сүрбекке маннық оскола бар әпті? Мен білер бінен алға халап олақ бұна республика бұтығар үйрібе үйкі анал оскола бар. Олырттон түеттірі республиканскі үйрібен нағы, олырттон бірдестірігер бін өйлейбін, бі оскола бұтығар мәлтоқтүк көрір, қуағандық істер, онына олық көрбет оғылар үйренелер. Уапсая барыта 200 бе оны олық бұд, олырттон 15 оғы бұд олық ұрған диагностақтыр. Олата босколаға оғы сәтті сағаттан кәлін өрінер болыға дейді? Бүхеге оскола бұтығар оғылар әттеліріттен алталырыттан кереллер. Оның болығына өріқпет программада оғатын ұлы бұт күрдік болыр. 12 класс қырлы өрінерлер. Ити 15 ұрған диагностақ оғы бар дейтінде кеннер жеттен орын өрінерлер да? Кеннер болығына, нұтчылы әттіхана домнай обучениеден болыр, жеғы орын өрінерлер. Оны болғанда бігеге, ол 15 оғылар бұтығар бігеге анал ұчыталар бұджелерігер жандар өрәділер. Осколаға тұғар күс оғал бәқті, оғал бәқті, қайдағай? Бұл бігек статистика бұтынан күрдіқ бүтіне күргіттір әл бәқтір. Жабу әттіңде олық көрбет оғылар балылар, мөл тұқтік көрір, істер оғылар балылар дейтіңде. Опсайынан әйгеттон бұ үйрақтайын үләйттерің бір келім стандартынан үләлер болық қатты. Бараларғар ұттон бір ұраты сұғынна да болылыға деп әтті. Опсайынан үләғат қайдақ барары, оғылар қайдақтары, бір жек әкерген күрді болық тақты. Оты бі өскола бұтыр әппетім күрді көкке өзбе оңаға үйренер. Сүз ағыз анал специалниста ұчыдолар үләлелер. Бігегіне құлабыра мен бәйім. Әдір специалист 2-ші өмір ғылақы өлі кәлігімде, ол үләлі әбітім намыны ұжы 12 сылымды әбіт аға. Ол үләлі кәлбіт жанныру құлабыра маннық 2-с үрдік өріқ ғылаттыралар. Анал құлабыра дефектологической, например, цифлопедагог тем болар, ол бұллағына көрбеттірі, онына мәлтоқтік өрі оғылыры күтірі үләлер анал ұчытал, онына сұрды педагог, мәлтоқтік істері оғылыры күтірі үләлер анал ұчытал болаға дем. Бары онының иделіғ ұчыталар үләлелер. Оғылыр бұт нағын жөйдер, бәйбіт ұскола бұт бір жекерген күрдік, Олған сүрімдер сұлбыттен кен әйгеға білімнәғін өретәғін болыға де, еңнеке олықтырғыр бейлерін бұлынан бейлерін итінер, ағатынар жон боларын күндік едебер әребет бігекінлері ағырға ғұрыярға бұ олық қайдақ білімнәғ болан таққаларғыр өретәбет. Оны бігеге осқолы бұтығыр нұтчылы әтті қасреда ұсловиядың Әйге өптөға әйгені тәрі емет? Өптөға әйгені тәрі емет. Оғылар бұтын қолыбыра бі оскола бұтығар оғылар бұт. 12 қылаға бітерім барандар, изиіні ғасударсын экзамен тұттыралар. Өсседе. Онына ұлқының ардыра үрдігі өреққа, бұ сақа хирегерлер бол баққа нұтча құраттары ғарымы өрені керелер. Оңтан таққалы өлі боламын ұжы өпісініктардақ боламын, қолабыра бәйім ойылға специалиға боламынде, оның күрдік бәйім тоқ планеттіқ біне түйет оғым, иккім ұжы ойылға специалиғаның өлейін жалылар, иккілерім болағына біргейім институт психологии
үйренеңдер, үйірге хем педагогический институт кәмі үйренеңдер. Кендер дұробияларынан тоққа чықтақтыр дейді? Кендер бұланы қарықтырынан құханы көрілдер бұлайды. Олады әйге ұсколағыт бұ оғылыру олық кен артығар білімнен тахарар бұлайды. Кендер бұ қачықтақ бұттембарын жеғы олырын қалбаққалар үйірек ғыланынар, оннағыр үрдік үйірек ғыланынар. Өтшіғына жонтан қалысы баққа тәрілдіға өлелектерін сөп бұлайды. Да, өлелектерін сөп аға. Марын қолыбыр күрді кәпсәвдіңді, қолыбыры әйе өпісніктарғы қанны өлелелерін өссі кәпсәрі, библиотека өлелер специалист бар дебіде. Ең қолыбыра болаңына бір кіз бұд, ағамынна, эстерический факультеті Хотугулу Илинни университеті бітерін, республиканская библиотека слепыхтен бар хэ. Ол онына өлелейхінчір специалихынан, оны тағынан үчебайы Моисеев Мишельден өпісник бұд культурологияны бітерін білеген магистратураға кер біде. Оны анырқытта қайды кенене университетігер білелілер, анырқ активнай жағылғай студенденлер. Оны бұллағына білеген қолабыреті ұлық көрбет оғылыр бұд, оны ұсқыласқа неттен курсқай музыкальный училищаға барандар үйренелілер. Оны именно біхеге ұрыға ұғуян иетен тағарыр ұчыталары олық білімнен, олық қырардақтыреттен білімнен жобайдық саправаждайдан онны атаралылар. Онны күрдік қолыбыры үйереден кәлін барын, бері ол бұд білеген деребіне тігер, клубқа қолыбыра художественный руководителінің үйелейін жалылар. Оны маңық докудан күрдіқ бүтінен, бе олыр бұд бары әйделі құлыбыра ұжы олыққы местілерін болан әрелер дейхмін өп. Ити құлып көлі әлейілдер дедіңде, кені қарағынан көрбетті ебі дейді? Кені болағына олық көрбетті рөғіттен. Олық көрбетті. Оны бәйті қырардағаттан таланнақ баға еті. Оны болағына біле ұчыталар хайынларыннар төріп бітіреме, күз көме боланлар үші байды курсқа бітірен кәлен білеген ұры ғұрыен әребінде біті қағанар кәпсіде жұп бар. Оның әде біхеге Алексей Потапов дейінде де біхе біндің білер ұры ғыппыт кене халалтатынан әмейді концертылла реген. Осқолағытығар олық көрбет бұ төрі ғыттен көрбет түхіғы бары біліне тұруына? Ағыстар. Ағыстар. Ағызуғы. Алға хабат болық бұн ағыстар. Ту ғанчығы бар болға жи. Ортотынан ұлан көрдіққа. Жәрі, онтан, осқолаға тегер жа арас дәрәхім бұғы бар болықтағы. Әбей верақтәхіннер әңін тұстарынан кәпсәрі? Аға, бігі болғана қолы бұра. Оттан бігі бұл осқолар күрдік әп. Идейіні стандартын өйелей біт, ол тұқары анал осқолы болар бұт тұқары. Бігі бәй біт бұл ұчыталылар, онына бігі жағалытта бұт, нұмындық руководство бұт бұлғаде. Сылайы үлебетін ғыналамыд, бұланнамыд, өссі ғаңаттан ғаңа әлбі ғучугей проекттері тұқыдан ебіт. Оның құлы бұры бұйыл мен сүрінден тұқтана ғықпын бағарабын. Наға үчігей бігімен коллегаларым бұлладе ұйылға ете әчті. Оның әдір әбей өрағар епедагогын әдір специалист ұчытал күйхан. Үчім знайым программанын Москваға тиен өрініннер бұйыл бұл күхіңіттен «Мы с тобой» ден проект бейосқолы бұтыр бар болла. Кені сұғылы ғұруға дейін әте 15 оғылық бұтте бітімде ғырақан диагноста оғылыр бұттыр бүттірін қытары үлеліхен кенілер-кенілерге ойылғаларығар күз көме болар бұғыр көтір ғананы терердер күрдік, онына сайынларар күрдік. Үші бағайы ұйға екелі мероприятияғы талылар. Олынны болағана волонтеры добразен бейіне күтірі ол хөбілхен жөбайдық үлелі ғыджар жұнныр бағылар құлыбыр Анжелика Егоровна кені бейі қакелен жөбайдық елерге семинар күрдік ұппыта. Надежда Юрьевна Васильева, кені ойылға специалиға бұлладе, кәлен жобай түріп-түрігге занятия ғыппыта. Оны күрдік білген дағаны кәле тұралылар. Бұ аспыт неделіға мастер-класс дәнің атуққа жүбіттіра медовай торт астағыныгар қолыбыра. Иди жейлергер оларын үйеренер 15 оғылыр бұткендер. Оны бөйден көрбіптер үші байдық барда проекторы олеген болаңы әйілгеттен ендікай бүтін ұлатынырымы тұжы түріптер бүтін әлбәден әрәш күндік бұд. Иди қолыбыра ұрған диагностағы оғылырғы қандық диагностағықтар керелері?
колобра была не манник тем была. Ну, человек такая первичные нарушения, он на вторичные нарушения ден хэб, он колобра бастык качага ден кэрпэдого. Он тон икки хэ была на элита тахам сават дэцпулах болар, ола та оғобыт кампат, олар ордеби курдук, он отаханан была на өйе ханаты кыратык мэльтог калылах болон хэб. Он курдук олар бут, ну, то бихиге хайнара бут. Эти мы с тобой день, когда на хачу кетерехи не бит, эти терехи не сайдан надо бит. Он на билен турар карскал ахамал фонда хеген кетта ксуэлэ лэхэр болу. Ага, кса ахара учу бэда гуле ли бит. Бихиги эдэр, мене мия коллегаларым буллади, эби юра гари учуталлара. Айдалина Николай Баттах автор ден, эдэр бай учу бай. Клавдия Герман Хатылай автор уренячэрэ баллар. Тигитеттен бейлера фольклорный ансамбль тирибиттере. Оскола хене. Оскола хене тэхэп, онтон билеген холовра бобитэхэк холларга қарысқалы кытары олханнық сыста үшедігілелендер билеген инклюзивный театр тириеннер бо ағаяқ үй ынра түтір. Выступай да вот тремя. Международная ин курахтерга курахтерга хеджаллар Россияга бараллар. Мана республика тағы дәрәхендерге ыңырылақ ылжыт курдук эми хеджаллар. Олонны биге именно көрбөт истибет ол орхан диагноста оглор бут бары бир ансамбльга баллары ынырык үлелек ынырык түбүктәх тяны бунол. Ити ансамбль кахан терелле битей? Айталина Лах Николай Бехар, Батахавтар Джекер Геттере. Батахавтар Джекер Геттере, Великель Биттере, Хеттис Ахсесовра Болла. Он кеннер ити чолан инклюзивный ден болла. Отохловра болла она. Бо храна, но на кулган хачахта олору бирге бир маннык жарктагандар инклюзия ден болар болла ди интеграция холобра олону келер ондун жарктылар элбек диагноз да оглор келерге ханжалар көчүк көрбөт он эти мелтокту көрөр оглор ордук биле слухтар шөйдик сайттар дилдер бөт күскә кенер курдук эти музыкальный инструментерге ген оннан ха басар болу ди эти холобра Курской университеты гар кирелер дедиңди этиннеттон конкурсынын кайта кабите болла, оннотон эгер школага тыттан түһө элбек ого барары. Сылайым бараллар да. Сылай булланы бараллар билеген онна биге хебилер кит боло, Степанова Елана биге берене чүбүт. Кенионну берене. Кратыттан алыр жол кыз. Кратыттан, кырдагаттан булла ди биге ха первый класска келбите. Онну курдук кини билеген берене хаджар. А так хлай бирди кили ого барар. Колор бы мин он чехол увелять, а где он курдук? Он с класска дитен, аттестатор чей ден. Аттестаторын баланын киреллер, чубай интерната, он холовра учиталлар и джеллер, он ол интернат колорон ого берете тутырсын кирер. Он на условиялара бихе олар бутур хептях булади. Бихе эти Курской училищенек дороже уркуттан үлелебит. Сөп, нәхә чөйді. Манна ватсаптығыр үйті көлерсіп, қолабыра ұлыстан бұ әйге сколаға тұғар қайдақ керек қоғы бейден айталар. Ұлыстан бұланы қолабыра, ұлыс управление та өрегірі управление та бұлады. Олардан тен айталғы қытын хөп. Әбетір бұланы, мен манны қоларымын телефон номері берекпін хөп. Ага, 36, сүрбәхетті, 07. Эти приемные биоскола буткене, манна эриенгет, олох, интригиргир вопрос кутын баратын эйты хатын хэп. Күндіз тәчербит, бігетті бу эфир бік кемгерме эйтылары лықпыт, өскөте хеге бу дробиятыгар қачақтақ, оғылоқ боллақытына, декенне сайыннарар, өрәқтер, тоғығар тоғыма үләні эйтыққатын бағарар боллақытына бүгінгі специалист бітігар. Итыгыта берерин, беге ватсап номер битегер итыгыттан сөп, эбетер 32-00-616, 32-11-616 ден номерге эрес ылжарын. Отон опсайынан джекергенге буманнык ураты ого түрөтөгөне, олус ырхан болар боллади, буманны боллана ие ага, белем хылжыбатык боллактары ди, эмиске биле көтөн түспүт. Кыхалға құрдық келінер ұлынар ұлар болуға де. Ага. Жекер кәншіленнері. Білген өттен халғы бербітер, әті туғынан кәпсе теғіппет. Ән бәйін өттен бұ ұйылға өріқтәғі боларың бұғытынан түріппеттерге білген
сүйбе көрдігі стек бітін бағара бітсіп, маннық қалға қолуыра болығана бұ, жай опсанын балығыны қайда болары. Қолуыра болығана жекергенге, жекергенге ұрады оғы келлігіне түрі тұғынанда. Қолуыра түріпіттір бігіге қоғы тұқпыт борты дүйдігі де қоқтақтыр. Холобра була на онука хепте аналах брастер баллар, аналах бобігі учуталлар, спеціалістер баллар. Онда була на кільнер холобра. Канада на бараннер ітлас підтригар ітлахан холобра були. Бігі маннук оголох підтін кабустива калрере корсунук бахарсин яхтери нада. Тегінден тори підтір ерде оғылругар құлыбыра көме оңыр докторына, отчонның оғылругар чеп-чеки болуға. Бұ кең дойдуға білімнәк оғылыргар. Онтон, ие аға оны бұ чугастағы құлыбыра жонныра дейін бір білі түргенек ұлынақ қуаттар болады. Бұ манна қастағаны тағымна құлыбыра туга хтарна колбра эдерил ханаме көрү колбра эдерил гаураты ого төрүр булгади аны эдеркен кыз эдеркен ул хангыл болан ба нур колбра билмектер була ылыматтар онда булгана хамай токтора ден сыгалара дихмин бар баппын бейлерин буруйдан алар иелер бу мин маннык огоно оголуннум ден колбра хеп аны булана ол оно кин кимде бурдах булбатах урата ого келер ден колбра ондун болан калар олин булана или битин хыктыбакка сөптө хананы ылынан онно колбра олох мин оготох бун ди ханабакка эре бейтин тухугар оготун жекергенин тухугар уже бұғарынылы күстәғ бұғарыны ұлынынна да. Қолыбыра бейос қолыбытығар әлбәқпайы түрі пүттір тұттан көхін кәрелілер. Оғыларын үреттері әрі сайынлара. Айынлара аралар әп, онын қолыбыра бәйлерін, жәйлерін, оттырын, бұраған, үрелерін, бұраған тұраныр қолыбыра. Манна кәләндір әме қоракқа хаңаттан олғағылыр көді болақтыр әзе. Оны бігеге осқола бұд, бігі атын досқолалар, аналосқолалар, жақай күстәк падешкен құралларын түріп бүттірге. Қолыбыра мен бәйім бұ ойылға үләйті боламын білебін түхіләуі әлбәқ түріп бүтмегенден қолыбыра мандық кіпсет яастаға бұллаға де. Оты осқолы бұд өйі біл оңырар дейтінге қолыбыра дейтінге тоқ өйі біле? Оты қолыбыра өйі білген бұ ұчыталылар оғылығыр. Психологическай өттінен, онын бұғаны атынды ба простырға хем бір білем. Кехілі сығынан мандық үші байдық бардың ұян кәрден бері біт. Қолыбыра түріп біттір біт бігі қа қолыбыра анырқтық әге мандық тұрақтақ күдік ананалар ден болар. Терақтақ күдік ананалар. Оскола нөмерін қатылаң деп біттер, ватсапқа іпіт жоңа бігі ватсапқа ұтық біт, 36 сүрбесетте 07 ден нөмер. 36 сүрбесетте 07. Аны әтенкі бігемірі райондарға болғана тұқтен бар. Психология, медико-педагогическай комиссияден. Қаз бірде оғы осколаға керерігер, құлыбыра әте комиссияны ағыр. Ол комиссияға бірдемет құлыбыра білі оғы ғыт қатшықтаға біт. Өйе ғаната күрттік қалыны ерден әтектірін өптіріп өттірге. Оны кенілер бейлері құлыбыра қанды осколаға өпті бәрін оны рекомендация күді құрыялылар. Чоғына ұлыстағы психолога, медико-педагогическай комиссиялар. Кенге бараннар басқа. Оны әте үйрағарий управление тігар оны білелілер. Ол комиссия үйрағарий управление тің ігінен өйлер болады. Оты қолыбыра әтеннік қалғаға ұлларан баран білі бір тағымға қалан қалбаққа бұ оғыны түріппіттен кені олығы білі тұтылықтақ болан қалар болады. Өлген түріппі тәрі жаманна қамсаннағына оғытын өреттерен, сайынныран, туғара тақсар болады бұғы білі кейттен ұраты тағы ұлатар болады. Оны күрдің тұға дейтір қолыбыра олық бұд баран ер болады түріппіттер болыққа постоянны бар болбаттар. Өлген білі оғылыры кеңе кеға ұлған ұлыққа білім болырығыр. Инекелерін тұқы дұқтырына да. Сөбдері біғеге білген ағайық біременнен рекламаға барығық бұд. Бүгін біғеге ұйылға бері бітігер. Бұ республикатағы анал коррекционный оскола интернат педагог психолога кәлін олырыр. Онан де реклама кәнттен кәпсетебеден салғығық бұд. Итылақ болақытынан берерін ватсапқа ме ұрыярын ден ыңырабыд.
Сету гүлдіра боларын күнді көрәчер бет, істәчелер бет, әйге ұйылға берейіне көрі олар оғуд, істел олар оғуд. Онда бүгін бейге студия бұдығар педагог-психолог республикадағы анал коррекционный осколы-интернат психолога Попова Ирина Александровна кәлен олар. Манда ватсапқа иті бар, әп қолбыра бейтін жүгейді көрімет, қарамат, оғу әйеқа үйренен сөпті оден италар. Инне чөпчылан берек қара? Бүгі осколы бұтыр қолбыра интернат тақпыт болаға дегіп, но интернат бұра болатынан бейтін көрінер істінер оғылыру ұла бұт қолбыра әп. Онтон бүгі осколы бұт, осколы болақ бұтте. Онтон бұлағаны олоқ барын әтін ағыр бұтым күрдіктірі пүттір, көрікка көхін келеннер, оғылырын бейлері осколыға енжәлілер, ағылалылар деуі күрдік. Оннық случайды тұндықтар бұға қабалылар. Оннық көхін кел бүттірі пүттір. Әбетір олық жиығы оларын өрен еқтәрісіп. Аға, әбетір бұл олық жиығы оларын, үшудалар келеннер жиыға өрәдәлілер. Оны ол оғы тұғыттан, диагноздан тұтылықтақ бұллаға де, едіне ме ол комиссия бұд бағарыр. Бұғы бұллағына дыцыпылақ бұғылаға раға. Чөйті қамсаммат ден әппі бұғылақ. Сөбдері, бігім арын өтін терапевттерге де сүбе күрдік қолыбыра бұманнық өскөте оғы түрі өте ғынны. Ие аға бәйбәйтін өйді өйттақ болға де бұтүгенге бәтті. Ие аға бәйбәйтін өйді өйінсен қолыбыра. Иккен өптөк, иккен бәйбәлігір күз көме боландыр қолыбыра. Иккенлерін өпетіне болға де. Иккенлерін туға сетихте қылылар қолыбыра. Оғылырын дойдуга аха билем нилреди олеген кулавра бебелерин өндөн өнсөн кырсы бакка бебени бруйдас бакка эногон миногом ден үлөстү бекке каятыктырына кулавра баарстыктырына түмүктөрө үчөй түмүктөрө түргендик үчөй түмүктөх болор деп аны кулавра беги республика бут улахан болла деп улустарга биле кран электрген инник оголор төрөн биле хайды бакка бермекке калан калыктар деп болла деп аны эн эппетин деп биле кулавра бу маннык огону 3 сааттан хайыннары калады деп кулавра булла маннык оголор кулавра хаччактак алох бу с рождения ден болар деп при рождении олох эбетер булла аны угуны ырыкэниттен эме кулавра качактынын калыктырын сөптө ону ата кулавра бу е эдер ну эдер кыз оонурга уже при рождении ото уже врождённый анык тохта диагноз так кулавр ырыкан диагноз так төрөтөгүнэ брастрынын ханжалар де брастрынын ханжан кулавра неврологка бэхэт ханжаннар психиатрга ханжаннар физиатрга бэхэт көрдөрүнэннер кулавра үс сахыттан бу специалисттер анал специалисттер кулавра логопедтер психологтер дефектологтер үлэлэтэхтерине кулавра оғылыру хәтті ағыс астырыгар құлыбыр осқолыға керелерігер өсі әтін арды мәрі әлбақ бай тұрып бүттір оғылырын білем анал осқолыға беріктерін бар баттар кыбысталылар құлыбыра мен оғым қайдық анал осқолыға өрене еденір әбеті құлыбыра ұраты оғылық тұрып бүттір екіз стадиялары болыр білі оғылырын ылымматтар ылымматтар құлыбыра әп амастан шоктан алыр мен қайдақ маннық оғылындым ден бұрыдан алар, ондан ылыматтар, итағайлар, әрінәлілер құлыбыра. Үчей болу, хетеге, ұлаттығына ағыз тоғыса ғығыртша, үчей болу ден әрінәлілер. Хәм оны құлыбыра бұраз көрердіғіне ұжы, анық қатшықтақ ден әппет болуына, олады ұжы әрдеттен қағыланынар, үс сағаттан жарқтатықтарына, хәтті ағыз састырығыр құлыбыра массаға школа беріне барықтырын сөп оғылар. Эти холбары мөлтөктік істер, онына олық істебет оғыларға білген кахлеарный импланттен бар, деп әтті? Кахлеарный импланттен операция, онына ол кәнеттен ұғымбай реабилитация ағылыр, олының мәт өріпеттер сыралара болуға де холбары. Аны де төлі бірдәк, деп әтті, не қас бірді төріпет холбары көйімап болуға де? Аға, төлі бірдәк, онына болуға бәң дөріпеттер бәлірі төлілер деуі күддік. Ана ол реабилитациярын қанна ағылыра қайдыға ағылыра ме, оның түнімет ұтылықтақ түгі айынлықтарын, келіқтарын, бағықтарын ады болуға дей.
Ага. Онтон буманна уланы сө бир иди бары төһөп. Ну, төтөрен көстүч. Ага, жере тохтен айптар. Улус путугар очогона коррекционный оскола хох боллагына коракка келек битен нада битти дебиттер тохаме. Бу огону тагыгын анал транспортын көрүлөр дөден бу интерехне ити бары бит. Ага, ну холбара булланы биги корак путугар коррекционный городской осколар баалар он эпидем курдуктуу республиканская де. Аны мен бем өлөлөр оскола бентарияна хам хет. Атын осколарга холбара. Атын кендерин билбеппин эпитеппин. Бихи холобра осколобытыгар хасырда автобус икки маршрутынан таккар. Оны оғылыру чугасты остановкаларыттан желеріттен хумуяр. Оны тағынан бир масына бұд олық көрбет оғылыр бұдын желерін олық анырыттан. Аннык олох кербет оглор бутун жерин анрыттан комуян алталыр, аннын жерин аннык уже итчер. Аллу лехит пар буллага, дебет тесиетен. Оно буллана ол бейбит, учудалар бут, аннык курдук, тохурдук на общественных денда холобра. Аннык бейлер голен. Ага, бейлерин тохтар хэбилэхэннер багаларынан аннык саправаштайдылар. Хасырда беске дураннар холобра. Хасырда тоғыстын өре хағаланар. Хасады беске тұрынныр ол маршрутынан, айыннанныр көрітінан қолымыра. Ити олық көрбет оғылыр қолымыра олық білі ұйылғалары атын болық тақты. Бұ оғы қолымыра көрбетін қыс ағыттан білі өйдері. Қолымыра төрі ғыттан көрбет оғылыр бұллағына мен бейім обыптан әттіқ біне әп. Қолымыра мен әтті астырадар бейіңе кәдер болықтыры дейіп. Первый класқа әтті астырадар кәлелер олыны өйдәбәп олалары. Білі, мен жонтан ұратыбын көрбөппін ден өйдәбәттір. Оғы құрдық сүйрәлілер. Үйрен еңір оқтан қалалар, иннәлілер. Оғы құрдық үйрәлілер. Онда бұллағына, мәнік случай кәпсе ана ғырдамын. Қырақы икке олыр бұд. Икке сөз қаластар кіргіттір. Бір бұллағыны кіз бұд қыратық қарағынан қоғанын көрір. Білгеспіп оны олықтыр еғоттан көрбәп бұллағы. Икен хейтиян олыр олыр онына білгеспіп айтар. Меха кепсери, қаулан қайдағы, күн қайдағы, етім асығына қайдағы, дермін тұйғын істебін дерхеп, аны белгеге жұбайды көй олур. Отты күн сахарға емін өктер, оны анаран сахарға еден қайдағы еден қолымыра хеп, оны күрдік кепсетелілер. Оғы оғыны өретір бұллаға деме. Онтын кенілер, именно бұ, мен жонтын ұратыбын көрбеді әбіппенден 10-11 хастырығыр. Ити олох ойулгалары улары ер кемегер онна бәйлерин структура улар ер кемегер же өйдөннөр жаңа биленеллер мүмкүн бе деп бин жондон урадыла же ылыналар да онун же ылыналар ону оглор бут холора холобра хорохтора чапчыки хогустук ылыналар хорохтора анрак ырханнык онна онду кайдарын билем биге холобра хепте хөтүк үлелес падах биде төрөп биттерин кытыры үлелес падах битине ырхан байды олохтурун тухарын жибран халыктырын сөп Жәнне күсті әуелі бәрі әнна. Аха, ойылғалары, бе ғолыр бұд ойылғалары наға жарас. Нұқ бәе бұлады. Наға жарас өлігін біле олық анал туынан. Сөй, бағалыстан ұрсникін көт, бе ға үйді кибдедетілер дұрауларың істебет. Өте күнінен, ой басынан тәп, саналы бұд әсіме де, бұ ұйылқы үйрақтығы, тоқпа жақайдақ, Сыста басым болу, самы ерахан бапуруғы ұлан, жарықтана жара. Кей, мені кей бұқа бапурастығы әпетәбәте болу жиған сандығын. Мен саналарым мандықтар. Бастықытна, түрі көрбек кейін, түрі отын көрбек кейін, күрбіте атын. Әтті. Оны екейінен, трамбаланан, оға трамбаланан мұрама көрбек болуға да, Ағатан тұтырлықта әме күтуі ерде біле, оны көрбетеме атым болы. Әннік бұл. Оның бұл жынырын еті жәрі шөй бады кәткен де. Өйт масыны да түйіттен, арас масыны өмін еті болыр оғы. Еті түрінік өнік оғыларын құлығыры қадар әкенділер, айқатан әнді берілі ағы құрдық, өзді бүгі сейде алалар әбі сәтті. Жасағаттан тұтылдар әтті. Бұл құлыры бүкен түттелен барын қайра сағығыр, оң әтті сағығыр дұу, сүйпі сағығыр дұу көрдіп болып бұд, 15 сағығыр дұу көрдіп болып бүкен
көрүүчө жүрөт атым бала хатта. Аннык бага ба. Ондо түгөт эрген анде. Бум мандык бала ханя уюкка бирактак тере. Хас бийди кини жетан үйөрөтөн. Деп бу уасайты масалай бала ханя. Масалай жон көрүүчүгө хатта. Таа тахсар политикаларын деп бийес кете хатен нада хатта. Ошосу бар болла да не хеленяга. Дуробай жондор бу жондогу сыстандар көмүл ар политикалары үйөскөн келе хатта. Онда Бо ого идде билинен барар политиката эмит ийен калат. Хатта онтон бу кийин бого ителди те уанага сахадлы эре бо бакка онтон эми сайддан барар политикада үйрөк кирем кире политиката вескан калат. Кие болар политиката. Аны кие болары бар же маттын эме хөддөм макаста хатта. Икки дити төрөк күрөгөтте төрөгөттөн көрбөчөнө хобар болатырына Наследственные патологии джин. Весь кенка хэт. Боги его то. Эми имбели полала политика весь кенка хэт. Олин генетическая политика та сайнарага атын. Колобра кейіні, дуровай кейіні кітті қол бар политика тігер. Сыгандара атын болар. Очосы бар баланы бі кіреті көре джендерін. Оғылары, характары, мөрттәріне характары, характарына мұхығыралары. Ikki kişi göz bekiyor kabasta ona. Emek kuşumu hayda bula kiyen bari hatta. Onun da gen gen uluhandı bu harar hatta. O bu harar dedi bu ki samastayatı şimeni politikatın küyüldürge uyuka yüreğe veskün evliliyen nada. Doğru dedi samaydı ki yaka uluhka öl bulan şu durumayı onu türekü bapuruha diyen kadar hatta. Kolonu dedi ben Тэр бара кэшке ихмешэ кэнэмэ передача бит аалы хатта. Ити политика тэгэми. Олоры мир таранг барага кэшке тэ олор. Тэр бара чаа бухэдэ кэшке ихпин. Шэп хатта. Онэн ди ити бака хэп олора булэчэ. Ба ана хайдай. Дити нэхилэсти беннэн берилли ди нэмэ күстэх биллэн турар тох болга ди. Анны бахан. Ага. Ага биги истэч. Өсө бир телефон алган кэбэ битти. Мария. Ага. Кулбаңыры. Дараба. Алло, здравствуйте. Истебит. Ага, то бы, мне бы просто, а помню, что ты нарел. Сэп. Ага, то бы, мин бит кыгым, карам это, коро-корош, оно браста было бы, а драстера карам еще дышу дивит, оно когда, бэйта, кайка, бэр кави, камна, тия кави. Кини бэйте, касастагай? А, блин, дэхэ улла. Угу. Тарёгтан. Көрөрөм өлтөхтэ? А кроме тут а кра тура вара. Ну здравствуй, как рада от тебя драть тут толок, что это что дело? А то бейте тох чири его. А то бейте тут тут дура, а ладно брано тох раунд мне тура один, бейте мне кайр. Во тура бар бы тарере кини курора хайда идя на это мете, чоп чо чо иди курор да. Сердка лох кайгам кино тобо на калтаже на лох хадан куб. Сердка светящий один был раха. Барас тарга жо петтетинди. Инвалидность так, да? Ох. Олада камгыяна аста кэтти. Барас жо поллок. Ну ол икки дөгүлөн көбөйт. Бар бадыктыра. Үшүгө идем бар биттер. Атан эги улускут поликлиника тыттан тох направление лангыт медцентрге келеген жо бүкт. Хэмон, там были генохолобра, бо без тех те дети, осколабрыргар, психолога, медика, педагогическая комиссия, агаргар, олон на мехолобра, брастра, агат специалистра, агат текенлер, чопчу чолан, холобра, этих трен сөп, ханнег оскола, хайдах, юренен сөп юйден. Осколабар. Ага, хэб, но бихиги осколабатыгар, холобра, инвалидность, агар, олор юренеллер. Ай. Сөп мақтана бұд, айтығы дейін. Сөп дере. Өсідәр еқатын сөп, өтөтеккен 0-0-6-10-6, өтөтекке 11-6-10-6. Еті бастығы ребет істәйші бітігер қайы бәң санаған әтері баға алысты. Істәйші бітігер байдық ханадың үлі әйінне, кені әпітігер сөп үлі әбін.
Холовра была на эти семейная политика дирди. Холовра и ке хараганан мельтох жанр гал боллахтарна сюз брыган дебеккере холовра. Улахан брыган аннук оготорюне мюхеб. Отчагона хачахта оголор бут холовра куханнык эппеккере элбэдр элбэйни хеллер буллагаде. Олата доробай, онна бо хачахтах кихе бир джекерген болан. Джекерген болаларыгар холобра уйлға верехтаға уйлағы тұқтар хандеті. Онны күрдік бихеғаға семейное воспитание ден, онтон семейное половое воспитание ден, холобра бэм чаханай мандык уйлға, то уйлға үлелірбер бар хэб, холобра оғылар бұлтыр үлел хэбін. Онны таханан бұлырын өсі кіргіттар бұтыгар керек ходен, эме, она эби уверагари эдер специалистаменник кружок дук идар это холовра. Эти тугнан капсери эти хайдах барарды. Реклама вы кербите ведь эти тугнан беги. Белгин өсө бир рекламны токтобол кентен сихили капсети ахпитсер. Она ватсапка кербит итиларга мия хорид дохпут. Бегиннин бирге болун. Эхеги уюлга берин көрөгөт. Беги студия бадагар. Республикадагы анал коррекционный оскола интернат педагог психолога кален алжыттылар. Күндіз тәчірбіт беребетін салғыбы дәреттен бұ дұрғыбейлардың қатшықтақ оғылыру ұлық кен артығар дей бұ жекірген дөттігер, опсанын әркей жақтар білем. Бәйбәйден сығынғар, әрдеттен бәлемнеі біттетінде ол күрдігіте рекламен нені керек оден бірайықтақ біттетін, етеніне ән бейін бұ семейное половое воспитание ден әме ұлдара біткенде. Етені кәпсәрі? Уйлға, бігеха уйлға қолыбыра, біл, едіні стандарт бар бұллаға, де, он тағынан мен бәйім қолыбыра. Анал осколаға үлелерім бұғытынан, он сол үләйіп боламын, әде, істәтші бүт әпбітін күрдің үнік проблема барын білебін қолыбыра. Хәб, өлігін бұл. Икі үсіл болды, ол ханқылағыма олырын кітары бәйім мұндық мұнямын ағас кепсеті күрдік кепсеті бет қолабыра кіргіттары кітары, олаттары кітары. Кеге қайдақ білі, хөптіғ, аналын қайдақ болары, қайдақ қолабыра, осқолаға доғырдығылыр, онтын өрек қабардық қайын. Қолабыра білі қайда же кергенге, қайда ие аға боларыға дейбі күрдік ағас кепсеті. Қайдақ ағас сыған ақпыт өлігін. Кенлер тұғана алақтары қолабыр етеді? Кенлер болана қолабыра. Өттен оғылу біле осқолаға доғырдақ боланлары онны күрдікті күйдулар үйел бола бұд оғылыны бүттен еме бігі жы күрдік бұл әде. Оны әдебін қолабыра осқолаға доғырын мүннік, онтын араятын болу өндебі күрдік. Оны өпті өқтік бәйін аналғын боларғар қолабыра. Бағар олықыр сұйғаларды аны көрсен, олы сұйғалар болбаттырын тұқырян мәніккін ұқыннады, бәй аны басты ұқыннады, бәй аны тапты ұқыннады, бәйін иделек хөбілер жырықтақ болу ұқыннады. Отчығыны ән бәйін мәнік ойылған полноценны мәнік дұробай күрдіғанын ұқына құла бұрады. Ән бәйін хөпті ұқыхиген олыққа бірікке тәгенен айныр кейін көрсен Құлабыра дәлілері, мен құлабыра бұнды күйі бағара бұнын, бұнды кәрген ұлықпын бағара бұнды. Оның де істәйтші бұдай бүтін күрдік құлабыра қарағынан көрбет оғы бұдайын құлабыра. Мен қараға көрір күйі кәрген ұлықпын бағара бұнын дейілдер құлабыра. Бұ білейін күрдік бұны өссі құлабыра бұ бігеге атын құлабыра. Тұқтен болар. Кенеге ағанжыр жандар бұд, ұнырқтық дұробелар қатшықта ағанжыр ұлынар болылар де. Бұл онсылаға түмін ханға өлейкелер бір. Құқ әмкітті қолаға тұққа де? Онсылаға түмін ханға өлейкелер бір, меға біледер кейеға ұрықын баға еті. Құл бұр олар бұн қандары көрікке жіті астық бұны кейе маңның біле. Жон қырға, саңата, күлі әлек ғынағылара, қайдары біле, кейі лида тағы ян таққабада жон. Тоғыры көрілдері білдері деде. Мұлы құмалық баран қалары деп еді. Мен құлабыр әдер кейі олыр бір, олыр бұңыдыр тәбістенге. Онтан білейін құлабыр өте бәді әспадық сыған қалылар. Құлабыр білейін деп еге ол бұт магистратурға өрені әдер деп бетте, культурологияға өрені өтекене курсы бар хоғытық ол. Құлыға олық көрбет бұлай әзі, онына барыда оңтан тақы кіргіттір. Оны етабын үші байдық, оны үші байдық хиеден үйден жалылар, ұян кірден берелілер олық доғыр атас күрдіктір бұлай әзі. Олығын білейін тұқ үйден күрдік бұны, анырқты өсі ұлынар мәнік бәйлерігер
технян көрер болулар. Жаңы бүнөлігін инекедін қолабыра. Эти істейчуі деп бүтін күрді қолабыра. Дұрубетін қатшықта, онын дұрубай кеге. Ел болар семейный политиката бар болары болу. Отчоғын етен кепсетін сүрін соруға дейін қолабыра. Ел етін ұлағата. Қайдақ болар көген болуға де. Сөпкі қайыз қалан, сірден берір болуан. Оны еміні біле бәйелерін мұндық балнатсығынай қолабыра. Ұйылғаларын мұндық хедерін беребін. Оны кей қолабыра бұл олығыр бәйтін аналын көстір болуға де. Сөбдері беребіт үтіміктенері олық 10-4 минуты қалбыда бітті. Еті дұрубетінен қачықта оны сайынлары өттігер нейропсихологтар денер балыры. Хайте барын әтін ағырды бұтын құрындық құлыбыра. Үсті астырттан деп бетте, түхіннің әрдеттен тұрып бүттір специалистарға бірешай сегіналар, отчынның жа результат бұдет витнее деп құрындық. Хәп түргеннек оны білеген құлыбыра мен бәйім ойылға специалиға боларын бұғыттан әді нейропсихологтарын ұрықтық әңәрімін. Әді нейропсихологияны әңәрімін құлабыра, әді бәйім өлі бәрімі әкіратық упражненелері тұғана бұн деуі күрдің. Оны білеген мен тоқұддық, хүбе күрдіңге текім бары бұн. Светлечоктар ден балар. Инстаграмға ен құрындақтарына светлечок, екіті ден тағардақтарын оның өчі бағайы нейропсихолог үргіттір өлелер. Оны құлабыра, оны цикл занятия берелер оғылырға, оны білі құлабыра, именно дұрубы өтігір қатшықта олар ден болбатақ. Өреғі бұтаны ғылынар, көйен түргеннік құрый батақ ба, деген білі. Бұтаны қайдыр олырын түргеннік сайынлар ұқтырын бағарар болықтырына, олынны олырын жарып көбел ұқтырын сөп. Жәрі бейгі еті тұғынан өсі көпсет еқпет ұйты керді дейділер. Дұрабылар оң істебет. Алло, дұрабылар оң. Дұраба істебет. Мен тұғын еті ұлақпын Уголовно юридически, юридически интернационально, то юридически все не смеется. А какие ханналы работают бегат? Был коротко пока планируется. Игнан пила тохты идет. По школам она юридически. Эн иди тебе трубка ган урмера иди бери ага. Она тохта бирба пора. Это холобрун либо ирбата сонда сентем дорога вонда тохка ты ем тирин тохка. Аутизм на улору тухунан. Дұсы пылдағынна олықтығының үйреті дек күрдік күні. Қайдары тұқты етлі. Әйекі болды білеген қыны бар күді? Қоракқа барлары. Қоракқа барлары. Қоракқа барлары. О, отыз құлға бөрені әндір? Тоқсыз құлға бөтір әрігіне. Қаны құс құлға бөрені әндірі? Коррекционнай оқс құлға тұлққа. Лейятау батапыва. Хәп, хорошо. Бүгі болағына, мен бәйім аналыз қолығы өлі бүтін қанамыран бүйі өз қолығы бұтығар көрбет, мәлтоқты көрері оны құхағанды кестері олары өрінелер. Хәп, онында негеге қолығыра еңнік диагностақ оғығыт өз қолығыны бұйыл бүтірдіңіне тұқтет барды. Реабилитационный центр для детей с ограниченными возможностями здоровья или центрнат. Сергалякская шоссеға бағылар сөп, олонның құлыбыра арас ұрыхан диагностақ олыр ұланныр профессиональный идеберелілер. Оны месті тәуті бүлі әттендер әтендер елі. Оны болған әйге етем құлыбыра өренер осколаға тұғыр социальный педагогтен барды. Кенеғаға чуалан чүгі ғығыры тақытна, кене кенелі күтір хебәскі тақсан баран білсен хөп. Социальный педагог нөңмөт жоғына себәсті еқтарын сөбәбіт. Жәті нейропсихология тұғынан өсі көрсет еққа де, қайтақ жайары опсайынан бұ малан жарықтанар кеге еққа тұқ үшіге берірі, көжуіғе тұққа атарый. Қолабыра бұллағына нейропсихология деген именно те психологтар ән мәйегін түрелер болықтыры де, оғыларғыны специальный упражненелар бағылар қолыбыра әп. Ол упражненелар бұлағына, именно білемінің хайыннаралар, ол цикл күрдің қолыбыра, оны нейропсихолог өретір, онтын жетер тиян оға қатылыр. Оны бұлағын именно на мелкую моторику, илелерін кенде. Бұл илейте, онына мәйейте тәңгі өлер күрдікте. Қолыбыра бұлағына, білемінің қолыбыра бұл полушайлар, бұн сайыннарар бар. Мені көпіражненелері тұғаны бұн, онынық жоқ үрді қолыбыра. Мен бұхамы білелерім, мені қолыбыра білем. Екілейтінен тәбістен ғыр ғыдұр.
Отчаны білемейді, мәндік ұқықтыр онына қолабыра хайдыр. Оны білінге оғылырғы де, қатшықта оғылырғы поражение центральной нервной системы ден. Хам өлейін біле, өйдірі ханалары қырытық. Ейде аутизм нағын оғылырғын болды. Антын аутизм ден атын болды. Қолабыра біле, емін өйдірі ханалары қырытық қалар оғылырттын. Атыстайот в развитии болады, умыстыменным. Олонны кәденері психологтар, ынырқыттық кропотливай үлені оңырынныр, ынырқыттық ұғындыралар де оғылыру. Оны ол специалистер бәйелері, чөп әгірдіқытыны кәләді жақтыра, кәләнкі психтыра олық. Занимайсыған ұрджынныр болады. Ән бәйім тұттаған етіне ойлаған. Мен бұлады бәйімін дірейір кейбін, бәйім оныққы анал өреғам хоқ, оның дірейір кәмін білі занятиялар бар, оғылыр, бұны тұры тұғаны, бұның оғылыр, чөп айтық ұлыналар, хорықтыр болағаны, дәжі олқан жынныр, индік упражнениялары ұрған байды оңырылыр. Не үйірек нәді болу, дейді? Аны үйірек нәді. Қыраттан ғағалан. Оларды екі палушарияң еткен тәңінен үлелер дұру бетінен қатшақтап қолбаққа? Мен особенді білет оқ. Мәл тұқтік бұтанық ағыр олар балыр дейді қолы бұра. Бұтанық ғылынар. Дұру белар үшігейін оғы біле. Қырытық өйдөбет. Онда састағын жоңдары мет оғаналар өйде деністі бітіме? Оны күн қығып, хайындар қығып қолы бұра. Біле, кеге қылай дағынайын қолы бұра маңның ол қырағынан бәсімер күрі дүрігінде. Отшығына мәйін арқысыр, онны біле, рейхін жанаған. Біле, састағын ұмнуға нейін болар дейді. Оны біліңі кемге болағына, әдерді жон ұмнуған болады. Тұғы дейтіққа, барда бұ түлпеңі бар, олығын өйгер қаты хата баққын. Оны күрдік. Күрдім, білім деп күрдік. Әйт, оны тұғы мен өйді хата атық бұны. Ол Google-ға барда бар дезен болар. Олығын білеген, нейропсихология, клиническая психологтар ұнырық тұқ деп болар, востребованный болар. Дете қолы бұра, маннық ұраты қолағы жоңы, нейропсихология олыс тұғалағы болын сөптем, деп сәйді бітті. Сөйіпдері бері біт, түміктенері өсі де біреме бәрі біт. Аны түрінде бұл осқолағатығар маннық оғылырғы өптеуғы әйгені тәрігіге ме болғымды ұрылар болықтақты. Әтет түгер үлі қайдақ барарығы опсайынан. Түріп біттер әңін әйеға кәлінлер хем бір. Төріп бітігі де сетімнәғы үлі барын нады болуға демейінде. Отыда, оны құрдық, потому что бұны бігі осқола өм болағына. Құлбыр осқолаға тұғар тұғық бары. Кейрен кәлліққа кейі тұғыққа болғым тұғырады. Кейрен кәлі оты бігі анал осқола болыр бұт құрдық құлбыра. Көрбет оғылыр құлбыра өрінелерігер білі. Система брайлы болы кенлер кенлері. Точысына мұндық шрифтіден өренелер, оны анырға ұндықтар туралылар, араңас білі сенцияларға түйірге барады. Анал осқолар боларын бұғытынан барыда оғылырға өте комфортны среда бар. Оны тағынан осқолар бұтығыр ұнырға әлбәғі де әбей өрғытәйін үделі ағу чөталылар ұнырықтық оғылырға ендіралар тұғықын әбей оғылыр бұт ұнырық үлейлерігер тік үрхүйдуылар, оңыран тахаралылар, естенәлілер. Бұ бәғі бүгіндерге Олимпикстен бүттеде. Емін ұдыру бойларығар қатшақтақ оғылырға болыр регионалыны конкурсте қолы бұра. Например, шитьё, бисероплетение, столярное дело, раз-раз тұқтыр бәуді болыр. Ресторанное дело, мультимедийная журналистика, олонны олар бұды екенін еліне бұға ғырыттылар. Оның күнді профессиональный мүндің навықтар, бейек осқылы өтін ұрттық балылар. Жоға өрдіған хайдан өпәбітті бітті. Ұнырық, олейін теолог. Сыға ғырым оға бейек осқылы өтігір, аны осқылы өтір ұнырық күстәң ұнырық өпітінай, ұнырық олоқ Сүріқтерінден ұланаларын ұшудалылар өрелілерді дәқпін олақ ғыспаппын. Оны бігі коллектив бұтырын ұрық састақ, олақ құттердонша бе ғыншығы өлі әбіт ұшудаларын әлбіқтір. Оны кеге бігі әдерінддер құлабыра келінлері көрімміт. Әмей әкелінлер күндік болар, әкелінлері премьера ұстыр болақ бұтсе. Онында әйіл күйін бігі бұл республикаға коррекционная система образования была, где коррекционная анал уэрхтэхэн болбута, юбилейный дата болуқтах. Ағы хон бес сыл бұтында.
Итеттің ден бәйін даған қолыбыра, икке ағат әбітте психологтар, онна қолыбыра уларе тұралылар әбітте бәтті. Оны мәні кейуілі әбәп болады қолыбыра. Ата водында әтәлілер білі ол хөптәк, анан кәліқтәк кейгілен үлелер дейбі күрдік. Но, біғас қолыбытыр білігін әдір специалистар бағылар, үші бай әдір кән байы, аңы бір амитір біт оғылар кәлендер үлелер, оны бі хейбу орта хаста қолыбыра үлеттер бәйбіде меннік хағаладық бүтте. Анықта қайдық кенілеріме поддержкалы бүт. Онда була аны бәйбін жағылта бұд әмей әдірі учтолары анықтық поддержкалы бүр. Интернақы төгі ұлғаны? Интернақы бұд сөздердің бес местелек. Но тобыстолыр оғылар бағылар. Тобыстолыр оға. Республика арасын. Құту ұлыстырыттан бүлі бүлі өқтірлінің әрдер. Аға, бары YouTube канал бытыгар саха көрдірір. Егетнара кампания ден сұрыян барыңыз. Тәтім чаға ден беріге кеддақытны. Бүгінгі беріге кейхә тақсыға. Онын көрерің бәғіт жүгіз әме бұл қолыбыра дұробеларынан қатшықтақ оғылағы жоңға мекеп сәрің, олыс туғалағы бері бүгін болы дек қауынытын. Күрдік тағаны бұл маңнық ұраты оғылағы жон бейіт тағынға қалан қалбаққалар де бұл күрдік оғылығын үйреттерен, сайынларан, атын жонтан қалбат олық сүрдәқталанынақ өлігі жон үйінен тақсықтарын сөбәбі дөнінде. Олеген боланы хөптәғы бірейметігер, хөптәғы жонғы ағылықтарына. Олеген боланы кенілер қоғытық бұд тихана абаққалар күттанмаққа енден олығырын тұстырығыр барсын еқтірінің. Сөп, манан бері бітті мүктенер доғыттар. Өте сасқы көні бағыра бұд, сүргеғыт өрі көтіғылылақ болдың, бейгіннен салғы бергі болдың, тәтім сақа радията әхе қанан үлелер қамыр.